Deen kënne mer ausblende man. Gi mer elo mol e puer gro Queste maachen, wou mer e bëssen OP sinn. Ass net schlëmm. Kënnt scho mol vir. Ass an der Rei. Da kënne mer och dem John Rambo säi Quest maachen. Dat ass eng relativ cool an interessant Quest-Rei ass et. Wann der se nach net gemaach hutt an sidd schonn laang Level 80, 90, 100 a sou weider, huelt se mol eng Kéier no, déi ass nice. Dir gesitt se tatsächlech dann bei mir live an der Faarf. Freude, Freude mich. Mee déi Stad gesäit einfach nëmmen nice aus, éierlech gesot. Oh, Blimmchen. Kuck mol, wat mer nach vu Blimmecher hunn, wat do kënnt. Oh, nach eng Blimmchen. Oh, nach Blimmecher. Oh, wéi süß. Blimmecher. Blimmecher. Ähm, ja, ass an der Rei. An ëpp, deen muss mer och dann nach man. Folgen fair. An. Ja, okay. Ofginn an folgen fair. Wéi gesot, Rotkammgebirge Quests sinn nach cool. Ähm, Dämmerwald, déi hu mer net sou gefall, well se sou düster sinn a sou däischter. Schlingendorn, dat ass relativ laang an zéi sinn déi, awer wierklech laang an zéi, gleeft mer et. Jo, dono östliches, östliches Königreich, ah nee, nördliches Königreich, waart, do, do, allegueren déi doten hei uewe laanscht sinn se, net Geisterwald, dach Geisterwald war ech, wou war et, Pestländer, uh, Pestländer. Ja, d'Pestländer si bëssen, bëssen tricky kënne se sinn. Komm op. Ech schumme mech. Do wéinst laanscht als, als Eil duerch d'Géigend. Hat den iergendwou hei nach een Quest fir ofzeginn oder ze huelen oder hei an do? Nee? Okay. Dann gi mer him seng Halsketten do mol sichen. Als Druid, déi Quest man ass geil, gleeft mer et. Ech weis iech och lo firwat. Ähm, ja, okay, de Coder, de Codex huele mer eis do nach schnell. Oder, nee, komm. Mir ginn dem Klenge säi Quest maachen. Mir, ja, mir ginn säi Quest maachen. Ech weis iech firwat hie sou cool ass als Druid. Lol. Fir ze spillen. Hui! Cool. Ganz einfach dowéinst. Well der einfach schwamme kënnt ënner Waasser, ouni dass der oppasse musst, dass der freckt, well der keng Loft méi kritt. Gesitt der? Nee, si gefaangen! Nee, nee! Moment. So. Gitt Peter, si soll Greenpeace. Ja. Ech weess, dat war e bëssen domm. Nee, war et net. Bi, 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 ni, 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 ni. Hei mäi Kand, hei hues de eppes. Et war wéi e knufflege Bier virdrun do gewiescht. Dat war kee Bier, dat war eng Eil. Merci, Päerd. Ech si kee Päerd, ech sinn en Hirsch. Ah, sorry, komm, esou, esou Dommheete muss ech mer och heiansdo ginn. Ja, ass awer leider sou. Annehmen. Up. Gut. Moment. Ween ass mat dem Witz komm, dass meng Mamm sou behoert ass, dass se nëmmen nach Wookie schwätzt? Wee war dat? Ween war dat? Hm? Fette Witzer jo, awer behoerte Witzer nee. Sorry. Hunn ech mer elo misste ginn. Deet mer leed. Kënnt an der beschter Famill och emol eng Kéier vir. Kucken mer hei nach. Ech mengen hei hu mer och souguer nach een oder zwee Quests, wann ech mech elo net täuschen. Vue que dass mer och Low-Level Quests hunn. Yes. Hei muss mer nämlech ee ganz bestëmmten Eber kille, ëm hëllefen. Wéi gesot, deem musse mer hëllefen an d'Liicht ze goen. Do ass en. An d'hellt Licht ze goen. An d'Lunarlicht, wou hei kuck hei d'Lunarlicht. La! Dir muss mer hëllefen do ran ze goen. Ja ech weess dass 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 e bësse langweileg elo esou, ech weess dat an der Rei. Mee dat ass esou, mir mir zéien d'Quest hei knallhaart duerch, ier mer herno eriwwer bei de Burning Crusade an de ganze Spokes ginn. An da kucke mer mol wéivill Quest wéivill Queste mer gemaach hei kréien. Jo ech hunn tatsächlech wou ech heiansdo nokucke fir Quests ass op Youtube kucken ech dann einfach ginn ech da Quest XY an do si Leit déi maachen dat tatsächlech gewëssenhaft, déi maachen dat als Guide. Ech verstinn dat net, dat ass mir ze hell, dat ass mir ze reng, dat hunn ech bis elo nach net verstanen, mee ech freeë mech dass déi Leit dat maachen an jo. Peter, am Ufank kënnt kënnt se hei so, nee, nee, du stierfs, du stierfs. An elo hei, jo, kommt se an der Rei. Sti si stierwen net schnell genuch hei. Okay, ass an der Rei, up. Hui! Komm up. Und du denkst dir, weh, du interruptst mich lo. Oh, da stierfst du lo. Stierf. Okay, de Code hu mer. Ja, komm, hëpp. Stierf méi schnell. Et ass jo tatsächlech net esou schwéier ze stierwen. Brauche mer dann nach äh, dräi Stéck? Hopp, komm, hopp. Papi eent. Papi zwee an Papi 3. Kann man an der Form hei och Moonfire benotzen? Da, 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 da. Da, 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 da. Okay. Hei. Huel, huel, huel. Äh, ja, okay, verdammt. Dee kann och nach huelen. Ich muss vielleicht eng Kéier First Aid mat zum hei léieren. Déi hale mer mol. Et weess een ni, vläicht kann se iergendwann eng Kéier gebrauchen. Why not? Café zu Diddeleng. Cool. Merci, dass du aus der Form rausgeholl hues, well heibannen wär et bësse komesch gewiescht. Äh, komm, mir huelen einfach eppes. Okay. Äh, Koordinaten auf dem Friedhof von Blablaheim. Jep, an weider geet et. Ah ja, an hei gëtt och e legendäre Video, wéi hei een Druid dann hei uewe gekämpft huet. Wow, deen ass net esou legendär, deen ass Bullshit, well se näischt kann. Ja, bo, bim. Okay. Okay. Okay, dann maache mer elo mol hei eng Queesete. Du weessete mat de Queesete. What the fuck? Ech hunn zwar ge-one moon fired. Ja, déi heiten, déi heite waren och an der Zäit mol richteg fett schwéier gewiescht. A lo, ja, okay. Schwéier ass eng aner Saach. Merci. Komm, stierf. Stierf! Please, bësse, bësse méi schnell. Ähm, hm, hm. Gutt, dann hu mer nach e weideren. Ado Schutzplanke, blablabla töten. Ado Demeter Goldkante.